Girl, I can't lie. And like a you watch her back it up. She do that da-da-da-da-da-da-da song. That's what's up. Right after we fuck. Tere tulemast tagasi, on aeg taas valmistada ette tööks. Ma tean, et ma söön tööpoolt osta süüa, kuid kui tööarvates on see tallerdis, kallerdis, tarretis, ommiku, lõuna, õhtusöök, siis antke andeks, aga nii päris ei lähe, nii et ma teen vanasse happukapsapurki endale mahla kaasa. Näitan teile see kord siis veidike ümber korraldusi, mis ma olen teinud. Miks ma kavatsen eegimine teha? Selline on siis tuma ennem, aga ma kavatsen sellest toast teha niimoodi, et üks nurk on nii-öelda kontori osa, kus ma saan kontorit mängida ja teine osa on mul treeningu osa. Ehk siis, võt, mis saab pits vändata värki särki on ju. Roive on muru roostes, aga ma ütlen... Poleks seda tuharata, ja bitch! Jõu, täiesti suvalise koha pealt olen kodus ja järsku ma lihtsalt paistetan. Võtan praegu, kus ma peaks. Võtsin kaks allergirohtu sisse. Igalt on veits raskem juba nagu, aga ma vaatan, et läheb alla. Mulle nagu siin, issand, vaadake, mulle nagu lihtsalt täiesti uskumatu, nagu täiesti suvalise koha peal lihtsalt tõmbas niimoodi paista. Ma olen nii hullu paist, et see on neil, aga tavai ma ei parat süra. Nii palju mõtlemises kinni nagu. Vaadake, mu silma nagu siit kisub ka mingi. Tavai ma rahunen meid. Kunagi nii hull olnud. Täna on nüüd teine päev käes, mu nägu on ikka veel võits paistes. Allergia hoog oli siis siukene olukord põhimõtteliselt, et olin oma motelli toas. Joogamatt oli lahti laotatud ning tegid oma taaperesi, liigutusi, liisti, petlast, kõik jutud. Üks hetk oli see, et palav hakkas nagu inimestele ikka tavaks, siis kui nad liigutavad ennast, siis nad hakkavad eritama kehast vedelike, ehk siis higistama. See tähendab seda, et sul on palav ning ma mõtlesin, ma lahendan selle probleemi. Lahendan selle uue kooli moodi, ehk siis ma võtan pulli pealt nuppu, mis paneb tööle air conditioneri, kliimaseadme. Panin tööle ja siis mõtlesin, et taidlen veel edasi veits on ju. Taidlesin ja esku tunnen nagu mingi, et siin on nagu mingi teema, et asi ei ole normis, et asi on tuttav, see tuttav asi on tunne, see tunne. Sellest ajast, kui ma olen varem ka paistetanud siin Austraalias, mul hakkab taas nii, mul hakkab mingi sabistamine kukskil kaela peal pihta, pea hakkab sügele maja mingi, no mingi ülivõtsi teema vaata. Ja siis hakkas pihta ja siis mul oli mingit, okei, ma igaks üks võtta tabletti sisse ja tunnen iga minutiga, iga sekundiga asi läheb nagu katastroofiliselt hullemaks. Muidu tavaliselt mul läheb ikka 20-30 minutit aega ennem, kui asi väga ebamugavaks läheb. Ehk siis jah, ma võtsin selle tabletti sisse ja tunnen iga minutiga, et asi läheb nagu hullemaks. Ma ütleme nii, et näe aastali näha ja siis mõtlesin, et ta võib võtta igaks üks teise tablakka ka, onju.
aga ikkagi asi läheb nagu megalt hullemaks. Nagu eestlastel ikka kombeks mingi vaatame, äkki ikkagi läheb üle, on ju, et noh, et tablet pole veel. Kärbes, excuse me, don't go there, don't. Ehk siis, jah, mõtlesin, ma ei lähe kohe vinguma. Mõtlesin, savi, panen veel kaks tablakat alla kokku nelis, on ju, keda huvitab. Ja mis siis sai? Sai see, et mitte midagi ei saan, vaid asi läks ainult hullemaks ja hullemaks. Kirjutasin bossile sõnum, et juh, kuule, läd üle ole. Siis ta mingi, et jah, olen küll, kõlas nii kahtsalt, et see venda mul kõrval motelli taas vaatas. Ma mingi kirjutan, mis mingi, hey, are you awake? Ehk siis suht naljakas vahe küsis, mis viga on. Mul on mingi rema allergiaroog, kas on mingi tablakid jala või midagi vaata. Ma hakkan kohe mingi, et jõu, et mul on mingi kriitiline töö, siis ta oli mingi, et ma kahjuks unustasin maha, aga nagu kui hull seal on, vaatas mulle mingi, ma ei tea, et tule vaata igaks üks mind. Ja siis ta nägi mul seda nägu ja ta hakkas hirnuma. Sest et mina hakkasin ka, siis mõtlesingi, et tule vaata mu nägu, siis ta mingi, mida fucki sul juhtus, mulle mingit ma tean ja ma just saatsin raigelt pilte sõpradele ja tegin mingit selfie, siis ta mingi hui ja siis hirnus ta ja mulle mingit, jah, vaata mu nägu, kui selgelt neid pilte vaata, et seda ei juhtu igapäe. Ja me siis ikkagi käime ära. Sõttes mind haiglas, haiglas, mutid nägid mind, vaatasid muuli. Küsid, tüdruk, et kas sul on tavaliselt ka niisugused suurema poole tuled, et oled siin midagi teinud, siis mulle mingi ei, mu huuled ei ole naturaalses olekus sellised. Siis ta oli mingi, toh, väga hea kuulda, et mõned siin maksavad $1000 selleks, et siuks juuli saada nagu sul praegu. Okei, tavai, olgu, aga kuulge, tavai, ma nüüd lähen jooksma. Ma võtan võibolla pool tablakat igaks üks, siis äkki siin on mingi puu, siin pärast tuleb uuesti see hoog peale. Plus ma lähen jooksan ainult haigla ümber. Just in case, vaata, ma ei viitsi kuskil teise pool linna olla ja siis sellist nende juhatale jälle mingi, jõu, kuuleb ma siin mingi kuskil tänavate vahel lambist panin üle ennast jälle vaata, et tule hoita, et ma ei viitsi mingit siukas seisu ka, et tea, aga olgu. Ma pole ära. Kas on see loll lind? Mida ma näengi sealt jooksmist? Kott free korterid. Kas mina olen koljatud? Kas sa märkad liiga madalal? Mina olen koljatud sealt. Hard rocki või nagu medium on isegi liiga palju, aga millest me räägime. Tšau, tšau, ma juhatan teie tähelepanu taevalähe, vaadake, päike on punane, ilm on tahmane, see on sellepärast, et Perdi lähedal on taaskord põlengud ja igakord, kui need on, siis selliseks muutnub atmosfäär, päike läheb punast väärdevi, kõik haiseb suitsu järgi, olala, väga rõve!
race. No chance if you become prey. Two stars in the darkest night, a crystallized fascinate. Her movements, she feels your heartbeat, an animal fear. Her beauty is unreal, just be feet out of here. Like this Estonian lolly? I don't know, yeah. It's like a cherry ripe, but it's got a different taste. Yeah, it's not my cup of tea, but I don't mind. Yeah, not mine as well. No previetik, tere tulemast minu tuppa. Miks ma olen kodus, miks ma ei tee tööd? Põhjuseks on see, et ma tulin taaskord töölt ära. Jep, ma andsin lahkumisavalduse sisse. Minu mis lahkumisavalduse, ma olen sellise lepinguga kirjas, et ma võin tunni pealt ka ära tulla. Aga mul on vabadus valida ja ma valisin taaskord neile tšau öelda. Põhjus on väga lihtne. Põhjuseks on see, et tööandjad hakkasid mind närvi ajama ning ma otsustasin, et ma ei viitsi, et mind keegi närvi ajab, nii et ma tõmbasin päeva pealt tuld. Olukord oli siis selline, või nüüdime neid olukord oli kaks. Esimene olukord oli see, kui viimases loogis näidatud masin katki läks, siis me lõpetasime poole päeva pealt ning kui oli nii-öelda koju minek, siis juhataja tuli minu juurde küsimusega. Hei Tairi, kuna meil siin töö lõppes täna veidike parem ära, et kas oleksid nõus veidikene labidat lükkama? Ja siis mul mingi, ei, ma ei ole seda nõus tegema. Ja siis ta loomulikult vastas, et no jah, eks siis pole midagi teha, on ja siis ma ütlesingi talle, et no kui ma sulle pugeda tahaks, siis ma ütleks jaa, aga kuna mind ei huvita, siis ma ei ütle jaa. Eks ta oli mingi teie täiesti aru saada. Paar päeva läks mööda, kui meie jutuamine läks töötajate peale ja see, kuidas keegi tööd teeb. Kuni jõudis jutt sinna maani, kus ta ütles, et mul on kõik väga head töötajad, et nemad küürivad kas või pildikud kui vaja. Et paar nädalat enne seda, kui sina siia tulid, siis meil oli ka tööga mingi jama ning ma ütlesin, et minge koristage kontori pelle. Ja nad olid nõus, millised imelised töötajad mul on. Nad teevad kõike, ükskõik isegi, kui sa pole nende töö ülesanne. Ning ma lihtsalt istusin seal kõrval ning meenutasin paar päeva tagasi juhtunud intsidenti, et huvitav, kas see oli vihja mulle või? Aga kuna mind tõesti siiralt ja sügavalt ei huvita, siis ma lasin sellel asjal minna. Kuni selleni jälle läksid paar päeva mööda ning olukord oli järgmine. Olime siis ringis mina, juhataja, insener, siis selle juhataja boss ja veel paar töötajat. Minu juurde astub insener. Insener, kes sa oled, miks sa räägid minuga, ma olen teerulliut, ma olen sõnades kõige madalam ja kõige vähem tähtsam inimene, kes üldse selles pundis on. Peale surutud küsimuse, mis sa tavaliselt teed sellel hetkel, kui sa ootad enda järjekorda? See järjekord tähendab siis seda, et teetöödel on igal masinal teatud aeg, kuna nad peale lähevad ja teerulle nendest kõige viimane. Eks siis, kui teised masinad samal ajal peal on, siis minul jääb muud üle kui oodata. Ma ootan meeletult palju ja ma ei tee mitte sittagi meeletult palju. Eks siis, mu unistuste raha teenimiskoht ongi see, kus ma ei pea mitte midagi väga tegema, aga samas ma saan raha. Ehk mina olin olukorraga väga rahul. Oleme seal ringis, on ju, ja siis küsib, hei Tairi, mis sina teed nendel hetkedel, kui teised masinad on peal ja mitte midagi ei toimu?
Kuna ma seisin ringis koos tähtsate ninadega pluss mõned töötajad, siis ma ei saanud teha mitte midagi muud peale selle, et olla aus. Ma võtsingi hetkeks mõttepausi, mõtlesin, nagu ma ei teaks vastust ja vastasin, et mitte midagi ei tee. Ma nägin ära, et ta teadis esitatud küsimusele vastust ning ta kind of ootaski seda. Ning sellele järgnes kohe järgnev küsimus kõikide need inimeste ees, kellega me seal seisime, et kuule, kas oleksid nõus aitama teisi edast välja, noh, neid teisi, kes seal masinast väljas on ning labidat lükkavad, et kas oleksid ka nõus labidat lükkama või... Ehk siis see olukord oli siuke peale sunnitud ja rõve, millele mulle jään muud üle, kui vastata, et jah, loomulikult, issand, jumal, ma olen ju ka ikkagi eeskujulik ja siuke motiveeritud töötaja, et loomulikult ma olen nõus, issand, miks võtse küsid, on ju. Ehk siis ma pidin vastama jaa. Ning kui see jutu on läbi sai, siis sai ka tööpäev läbi ning ühtlasi jäi see ka minu viimaseks tööpäevaks. Kui te tahate teada, kas see intsident oli see põhjus, miks ma minema läksin, siis jah, oli küll. Just nimelt sellepärast ma ära läksingi, sest et vabandust väga, aga ma olen teerullijuht, on ju. Ma maksin selle eest, et ma saaksin olla teerullijuht. Ma õppisin selleks, et ma saaksin olla teerullijuht. Ma tegin kõike selleks, et ma saaksin olla... Ühesõnaga, ma tegin kõike võimaliku selleks, et olla teerullijuht, et ma ei peaks mingit suvalist rotti orjatööd tegema. Ja mis siis on? Mind surutakse nurka keset seltskonda ning öeldakse, et nii, kas hakkad labidat lükkama või oled mustas nimekirjas. Muidugi ma saan öelda ei, aga olge normaalselt. Sellises situatsioonis sa ei ütle kellegile ei, on ju. Ehk siis jah, ma tulin ära sellepärast, et ma tean enda hinda ja minu hind on teerullijuht. Ma tahan teed rullida ainult. Ja see on kõik. Ma hakkasin seal labidat lükkama, autot koristama ja kontori pellereid küürima. Ma ei ole siin karjääri tegema siin inimesed. Ma olen siin raha teenimas ning minu raha teenimine ei näe välja kindlasti labidat lükates. Ma olen labidat lükkanud, ma olen sitta visanud, ma olen teinud kõike seda ning nüüd... Mõtlesin, et te pääsen sita viskamisest enne kui läbi on, aga kus sa sellega vaadake seda, see on puhas sita ja veesegu üks siin kurad kannab niimoodi minna juba. Mul ka labidas käes see juba sita juba, mida te saan näete. See on minu tehtud. Minu tehtud. Sita sees surkimas. Nii pea, kui ma istusin autosse, hakkasin ma mõtlema plaani, kuidas ma saan töölt ära tulla niimoodi, et mul paver jääks üsnagi puhtaks, et asi poleks kahtlane, et nüüd umbes paluti labidat lükkate ja piff on kohe mingi ei, mul ei sobi, on ju. Sellepärast, et Austraalias on väga vajalik, et CV peal oleks eelmise tööandja kontaktandmed, millele siis uus tööandja saab vajadusel helistada ning küsida, et hei, kuidas temaga töö ja lugu oli on. Aga ei olnud palju vaja. Mul läks selleks täpselt 2 minutit, sellepärast, et kutid, vaadaks seda pilti. Ma nägin võimalust see pilt pöörata enda kasuks. Ning seda ma tegingi. Ma võtsin ühendust enda agendifirmaga, kes siis mind sinna tööle sebis. Ma saatsin enda agendile umbes sellise kirja selgitades, kui mures ma olen enda tervise pärast ning kuidas ma peaksin kaaluma kõvasti seda, kas ma üldse saan sinna tagasi minna ning lisasin juurde sinna selle pildi. Ja mis te arvate? Mu agent oli kohe oi, tupsukene, sina sinna tagasi ei lähe. Keegi ei taha lisaprobleeme, keegi ei taha, et ma viskaksin seal sussid püsti ja kellegi pole seda jama vaja. Ehk siis ma olin koheselt vaba. Ma olen rahul, sellepärast, et üks asja on see, et ma viitsin kuskil labidat lükata. Teine asja on see, et ma tean, et see palk ei olnud ka nüüd kõige parem, natuke paremini. Kui te mõtlete, kas ma muretsen sellepärast, et kas ma uue töö leian, siis ei, ma ei muretse. Ma ei muretse mitte kunagi sellepärast, sest et ma tean, et töötajate puudus on meeletu. Iga koht, kus ma olen terve elu jooksul üldse töötanud, on olnud situatsioone, kus inimestel ei ole töötajaid.
nagu igas kohas. Ja selle meelde tuletamine lihtsalt lõgastab mind ja ma ei mõtle selle peale, et nii kas ma nüüd saan tööd või ei saa, sest et töötajad on niiku nii vaja igale poole, eriti teerulli juhta. Nii et tavai rahvas, kui teil ka sarnane lugu on, nagu mul oli see labida lükkamislugu, siis saatke enda tööandjad sinna samus. Nad ei ole sinu elubossid ja kui sina ei viitsi midagi teha, siis keda huvitab on ju tõmba minema seal, tööd liigub, ta jooba. Ei ole vaja üle mõelda.